Low battery. Please charge. Obrigadu doben tanba ó hadomi ha'u. Ha'u sei haksolok hamutuk de'it ho ó. Obrigadu doben tanba ó hadomi ha'u. Ha'u sei haksolok hamutuk de'it ho ó. Olá, belun sira. Hasoru malu fali ha'u Betinho, no mós ita-nia kolega artista. Ha'u Jelly Barreto. Iha channel Crash Pro. Oke, belun sira. Agora ita ko'alia série loos. Oke, segmentu primeiru ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba trailer múzika ida ohin ne'e. Sin. Múzika Tuir Fali Mai, ha'u sei kolabora hamutuk ho maun Betinho. Sin. Ninia títulu saida? Ninia títulu mak saida? Obrigadu Doben. Obrigadu Doben. Ei. Kira-kira maun Betinho hatene ona múzika ne'e nia lala'ok oinsá? Hatene. Hatene loloos. Kata saya hatene ona ka? Sin, hatene ona. Ya. Sin. Múzika ida-ne'e refere liu ba feto ho mane ida ne'ebé mak iha sentimentu, sin, domin ba malu. Sira hadomi malu tebes. Hadomi malu tebes. Terus ida Tabaruk kan? Iya. Múzika ne'e. Ne'ebé sira hadomi malu tebes, i liuhusi múzika sira espresa sai saida mak sira-nia sentimentu. Sentimentu. Sesuai nia judul, Obrigadu Doben. Ya, hanesan nia títulu. Ya, hanesan nia títulu. Obrigadu Doben. La haluha hato'o obrigada barak tebes ba ha'u-nia fans sira no kolega sira ne'ebé mak sempre suporta ami. Loos. Agradese tebes. La espera katak ohin ami halo ita upload loron, sin, tolu ona. Hetan views ida ne'ebé ke mai ha'u no maun Betinho sente ida-ne'e puas tebes. Sin, agradese tebes. Sin, agradese tebes. Ita hetan agora 17.000 views. Iya. Ya, barak demais. Sin, barak demais. Ba ita barak demais. Agradese tebes. Tanba públiku sei bele simu múzika ho genre pop, sin, ho di'ak, tanba agora ita hotu hatene katak zaman ida agora ne'e lagi trend hip hop. Hip hop, ya. Hip hop. Ya. Ha'u atu ko'alia kona-ba hip hop, ha'u la'ós dehan la gosta hip hop. Ha'u ema ne'ebé gosta tebes hip hop. Gosta, ya. Só ke ha'u-nia karakter mak la tama dunia hip hop. Iya. Ne'ebé iha momentu upload ne'e, ha'u-nia fuan tuk-tuk, maibé rezultadu ne'ebé ita simu di'ak tebes, iya, 17.000 views. Ida-ne'e ha'u agradese tebes, tanba públiku sei bele simu, loos, ho genre ida pop ne'e. I depois mós komentáriu mós mesak di'ak de'it. Terus. Sin. Ya. I la haluha mós ba oin, ha'u ho maun Betinho sei kontinua nafatin. Ya, sei kontinua nafatin ho ami-nia genre pop, hodi hamaluk kolega sira hotu. Ya, múzika ida-ne'e primeiru ohin ami kanta tan. Trailer ne'e, trailer. Obrigadu Doben. I mós belun sira, ohin ha'u haree, ha'u tama YouTube, ha'u haree. Ita-nia YouTuber Timor-Leste ida mak halo reaction ba ita-nia múzika. Hei, legal. Legal. Finalize ne'e, ya? Finalize ne'e, ha'u haree. Hah? Iha 2 jam yang lalu. Ha'u haree, naran YouTuber ne'e naran, ta? Tim Avet. Bro. Obrigadu tebes. Ha'u biasa nonton ninia. Ya, ha'u biasa nonton de'it. Dia biasa reaction, orangnya ramah, ya. Ya, terus nia mós komik, tapi YouTuber Timor-Leste komik mak nia. Bro, ha'u agradese, ha'u obrigadu tebes ba ita-boot, tanba ita-boot halo ona reaction ba ami-nia múzika ne'e. La to'o loron tolu nia laran nia langsung halo reaction bele. Nia dehan sesama timoroan tenke suporta malu. Ya, bro, ha'u apoiu ita-boot. Suporta nafatin ita-boot nia channel. Ba maluk sira hotu. Keta haluha subscribe nafatin channel husi ita-nia kolega YouTubers Timor-Leste, Tim Albert. Albert, Tim Albert. Oh, Tim Albert. Sorry, sorry, Tim Albert. Ita-nian mós. Ita-nian mós. I bro, ha'u hanesan sente kontente tebes, i mós ha'u gosta tebes ita-boot liafuan dehan kuandu ita-boot halo reaction ami-nia vídeo ida-ne'e, ita-boot hanesan lori fila fali ami ba iha fali iha nostalgia nian tahun 90-an nian. I ha'u gosta tebes ita-boot nia reaction husi rohan to'o rohan. I ha'u gosta liu mak nia halo reaction dala rua. Nia loke tiha hotu tiha, eh? Loke tiha hotu tiha. Nia reaction hotu tiha, depois nia kala hanesan nia loke fila fali, halo ulang fila fali. Nia halo ulang fila fali, haree ulang fila fali. Depois nia fó komentar. Nia fali hanesan, bro, ne'e hasrau ne'e gala. Oh, nia hasrau ne'e. Ah, iya. Oh, sekarang tuh udah waktu yo. Boot, mas keta boot liu. Mas bro, mantap. Oke, ita lalika dada lia naruk tan, ha'u atu lee be komentáriu ida husi channel ida naran Ubaldo Manuel Monteiro. Sin, nia mós YouTuber, ya kan? La hatene, ha'u mós ladún hatene, nia fó komentáriu ne'ebá. Ya, dehan, lirik kapás loos, sujestaun de'it, oh, nia dehan mai ha'u, sujestaun ba JB. Karik múzika foun iha Koko kanta took ho Wallachia maun ida kanta intro primeiru. Oke, di'ak. Jadi nia resposta entaun? Ha'u horikalan, ha'u lee ona. Ha'u ko'alia ona ho ha'u-nia produser. Dezeju ami rua sei hasoru malu no sei responde kolega ninia pergunta ida-ne'e. Iya. Hein de'it, hein de'it. I ha'u mós hein kolega karik nia apoiu, nia aseita. Oke. Ita bele kolabora hamutuk. Oke, maun Betinho, agora ita atu ko'alia fó sai ba kolega sira hotu katak ami loke challenge. Challenge. Ba kolega sira. Ita hotu hatene katak ita ema ida-ida. Iya. Ita-nia talentu la hanesan. Ita-nia talentu la hanesan. Tan ne'e ami loke challenge ba kolega sira, tanba ita hotu hatene katak balu hatene halo, hatene hakerek lirik, ya, poezia, maibé hatene halo múzika. Ladún hatene halo múzika, loos ka lae? Ya, tan ne'e ita ajuda malu karik ami mós bele mewakili ita-boot sira-nia sentimentu. Sentimentu, ita-boot sira bele soe iha komentáriu, lirik, liafuan ruma iha ne'ebá, ita poezia ne'ebé mak imi sente imi-nia laran, ya, karik imi-nia komentáriu, atu nune'e ami bele foti uitoan, no bele kria fali ba múzika, bele fahe fali ba públiku, no lalu ami mós sei hakerek ita-boot nia naran iha okos, atu nune'e ami bele hatene katak lirik ou letra ne'ebé ita-boot manda mai ou ami kanta ne'e, lirik ne'e mai husi ita. Ne'ebé challenge ida-ne'e ha'u dezeju katak kolega sira bele simu no kolega sira bele fó ita-boot sira-nia komentáriu iha okos. No ami sei koko atu halo múzika no fahe fali ba públiku. Ya. Mak ne'e de'it, ya, ami-nia konta istória uitoan kona-ba ohin komesu husi múzika Thriller, reaction ami-nia vídeo LDR, i mós kolega sira-nia komentáriu, ne'e ka lae. La haluha mós hato'o obrigadu barak ba imi ne'ebé mak soe ona tempu haree ami rua nia konta istória uitoan kona-ba múzika LDR ida-ne'e. Loos ka lae? Ida fali tan, guys. Ha'u hakarak hato'o lia-menon ba públiku sira hotu katak agora daudaun ita-nia Timor-Leste mós iha pandemia hela, ne'ebé ha'u husu ba maluk sira hotu mantein nafatin ita-boot sira-nia distánsia sosiál, atu nune'e bele hadook an husi pandemia COVID-19 ne'e. I ba fatin ruma karik mós labele haluha uza máskara, ne'e ka lae. Protokolu saúde nian ne'e importante para hadook ita husi pandemia COVID-19 ida-ne'e. Kada 20 minutos mós keta haluha fase liman. Iya, ida-ne'e importante tebes. Atu nune'e ita dook husi virus ne'e. Dook husi virus ne'e, loos ka lae. Yap, lalika basa-basi tan, ita taka ita-nia programa ida-ne'e. Keta haluha like, comment, and subscribe channel ida-ne'e, atu nune'e bele ba oin liután. Karik ha'u bele muda tempu ne'e, hakarak oiha ne'e, fuan ne'e, domin ne'e fó hotu ba ó. Karik ha'u bele hamnasa ne'e ho ó, hakarak moris ne'e, fuan ne'e, domin ne'e fó hotu ba ó. Oh, didikan ne'e ba ó, kuidadu didi'ak ó-nia an, kuidadu ó-nia an, ó iha dook ne'ebá. Kuidadu ó-nia an, ó iha dook ne'ebá. Iha dook ne'ebá.